kpe dimbɔŋɔ, bɛ ni yɛn kana ti ʒini Nyaŋlan ka bɛ daa paagi ka su nimaani. Ni zokpee din ʒiya ŋɔ maa, bɛ ni daa yɛn kana ti ʒini zokpee, Nyaŋlan ka bɛ daa kana ti suhi ka ʒini zokpee. Ka bɛ ni daa kali zokpee na, Nyaŋbɔri ka bɛ na bɔri ti chɛ a m-paai n-ka o ti bi m-paai n-ka bɛ kali zokpee. Ni bɛ mi daa bemi ka Nyaŋlan ziblim beni ka bɛ kana ti su o ni bɛ ni daa sa mɔri shɛŋa din ʒe ni la zaa, ka di gabimi salima. Bɛ mi ni salima ka kɔri nimaani taai shɛli bɛ ni. Ni Nyaŋlan ziblim daa beni ka bɛ kana ti su o ka ʒini mɔɣ shɛli din sa zokpee polo la zaa. Dagbaŋ bɛ ni sali, bɛ ni sali bɛ mini ba ka yɛtɔɣ shɛli ka bɛ kɔri ka bɛ zaa beni. Ee, miɛŋla zibilim n-nam bɛ, n-ka bɛ chɛ a m-paai gbai n-ki kari. Mɔŋgum ba bɛ su nimaya, bɛ ma na chɛ o mɔŋgum ba gbai n-ka bɛ na ni m-paai ni lahi kari. Bɛ muli kali nimaya, ki chɛ a bee bɛ fu ka a ba bɛ kaansi. Miɛŋla mi n-su bɔbili maa zaa. Ee, miɛŋla mi n-su bɔbili maa zaa. Ee, miɛŋ bɔri ŋun yi kaansi n-gbai muli. Ni zaŋ nyaŋ ti o n-ti n-ti o maa, n ku tooi yi kpe ŋun ni n-lahi chaŋ nyaŋ laa tiŋgbani ni ti yɛli kpiŋkpaŋ so, Kamina ti puuni ŋɔ bukaata. O ku zooi yɛli lala, bee nyaŋ lan nyaŋ. Ni o ni zaŋ nyaŋ ti nyaŋ lan maa, o ku tooi yaɣi nyaŋ lan zuɣu kana tiŋgbani maa ni ti yɛli suhukpaŋ so, Kamina ti niŋ ŋɔ ti ma, naɣila nyaŋ lan yɛl o. Ee o ni di mɛŋ bɔri ki di kaani ma gbai, waɣigili ŋman fiiri o ko m-bɔŋ nyaŋ a pipili gbai, ki ti tuhi tuhi ti bi gba paɣi ka i ŋa ki na n-ti mɛ. Nima bun ka o di miɛŋ bɔri ki di kali nima ka ti ba a bɛ o muli kpee nima. Ni din niŋ o lahiʒibu dali ŋɔ ni nyɛla o bela Ankara ka Naawuni chɛ ka a zaŋ na ti taɣi na kuli kpini. To ke niŋ ŋɔ ni bo muya sa ke waɣa bin na baŋ na ba Accra n ka n ŋun ti bɔ ti ba mɛ n bɔri ŋun yi ni bibili gba hali lasa kuli kpini ni n kpini gba nyɔ. Ni ka di niŋ lahiʒibu pam, di niŋ lahiʒibu pam domi di bi mimi ni polo yɛltɔɣa n-nyɛ li ka bɛ maani li. Bɛ ni maani li maa ka bɛ lahi yina ʒiɛya ni bɛ yɛn yooi la daa kuli kpini duli. Di lahi yooi daa maa zaandila saamu daadali. Bɛ ni yooi ni zaandi daadali maa shintaŋ ka bɛ bɔri maa ka daa. Dagbaŋ mi zaa, Naawuni zaŋ li niŋla o nuu ni. Ŋuni n-su Dagbaŋ di zuɣu, o bi saɣim daa maa zuŋɔ, o bi saɣim li biɛɣuni. O ni niŋ bu yɛn sa ke o na nyi ke n paai a jaa ke sani na sa ke tiŋ ka a jaa na sa n paai ne ni mu ya je ti do ni ba tuuye n ke ŋa ba n ke kpaai ke je to o ba paai ni yooi ni ŋu ke bi lan piiri bi mu kpa ke saa nyo. Ke Dagbaŋ muli o ma nyɛ ke Dagbaŋ ni ma boya ke nyɔ ka ti ban pii kpuli kpindi gbaya kpuli kpindi gbaya eh waɣa ŋa yɛda di waɣa ŋa yɛda fu. Ee, o bɔri ni o yɛli Jɛgiridoo naa. O kul ti zaŋ o suhu sɔŋ tiŋa n-laɣim o mabiligu maa yɛli ba, Bɛ ni gbibi yɛtɔɣ shɛli biɛɣu kam bɛ bɔrila bɛ tiŋgbani, bɛ bɔrila bɛ tiŋgbani la. Di ku niŋ zuŋɔ, di ku niŋ biɛɣuni. Bɛ chɛ ka ti zaa laɣim ʒiya, so bi ka ti o kpee, so mi min o kpee bi yi ni tab tab tiŋ ni. Ke o ba ko de lambe kiri ti tagi do a bɔrɔ ke a gbun na pa e de su kiri bili ki tiŋ suu ke yi a ba kpaam n kama guro ki paai bɔya ke bin ŋa suɣulo. Ke ti ni ti ma ti ni mam bi do din ti ni mam bali bi do fu daabu ti ni mam bali bi do cha. Daa zaŋ ti a mabia maa ka bɛ labi ti gbubi ti yaannim la ni ti banim la n-daa kul be bɛ ni la. Lala ka ti na kul sunya. Ni o yɛn zaŋ zilin shɛli ti ka o ti ti o mabihi maa, o labi ti gbaagi bɛ gbaai ti yaannim la n-daa beni, ka bɛ gba yaannim beni, ka ti laɣim beni ka bɛ ti su ba shɛm, ka ti zaa maan tab bukaata la. Bɛ labi ti ʒe nimaani. Ee o ba ko de lamri kiri ti zika ya fu nam pa i yin a kpa mulim ke ti nga bi suɣulo ke be la ti ya da ti ni bi mali na ko bi ki jota ka ni mo buya ka ti to ta bukata goya di ku ban ke ti nga ba ti kili bi ki to ta bukata ke ya. Yɛlimuɣisili yi ti be ba, ka di nyɛla niɣilan suba ka bɛ ti nya bɛ shɛm ka a lan na niɣilana n-zaŋ bɛn yɛlimuɣisirili sɔŋ o. Amaa bɛ ni yɛn ni bɛ wuhiri malifa la, malifa ku lahi tooi kpuɣi ni di je bɛ. Ni yɛtɔɣ muɣisirili yi ti paai ba, ka di nyɛ niɣilan tiŋgbani ni ka bɛ be, bɛ cham ti paai niɣilana n-yɛl o, Nyɛ din muɣisi ti, niɣilan yi gbibi li ka di nyɛ ŋɔ, ŋun zaŋla ti paai ŋuni n-dan yaa naa. Amaa biɛɣu kam yɛtɔɣa niŋya ka bɛ kpuɣi malifa n-kpuɣi malifa. Malifa ku lan tooi ŋme n-deei binshɛɣu ti ni ʒiya ŋɔ, wahala ka di yɛn pahi ti. Ni wahala ka ti yɛn Ke la bɛ ko ba ti ku tiɛ sanke ti pɔɣa ti ba pam ti gili kpe ti ŋɛ lan da ti yaa kpali ko muur ka di san li bi mɛŋ a tiŋbɔ ti pɔɣa ti ba ki yooli taa ki fu mɛŋ bɔ dɔ ki di ki yaa kpali ki di bilo ka o ban n toori n tii ti bɔri gbɛ amaa ki jɛ a yaaŋa ka daa san bi tuui ka ti yooi ti daburi ti ku tab ti ku tab ti faaya ke ki da ku ka ki bi ki tooi ti a bukaata da. O ni paai shɛm ŋɔ, o kpa kpam o maŋa ka o gbaai shikuru ka o ba bɛ niŋ niriba ni gari ka o di zinima niŋ dɔɣim kpɛm maa. O gba kpam o maŋa ka o ba bɛ suhu n-ti chaŋ ka chɛ ka bɛ ŋme jila gbubi. Ni o ni paai shɛm ŋɔ maa, o kpam o maŋa ka o ninkurilim saɣiya niriba n-gari o banim ni o yaannim ʒini hal ti gari ka o gba deei kpamdi ʒiya maa. O gba chaɣiri suɣilo maa be o sani, ka o gba gbibi li ka o banim maa daa gbibi chaŋ ti kani maa, ka o gba ti kani ka bihi zani o zaani n-gbibi tiŋgbani maa ka di nyaɣisa. Ka o ba ka o tuhi jɛgi dɔɣi bɔri ke ke ni o ni saɣi yuli ŋin na, eh, bɛ ni bi na n-je n-naangban ki fi bɛ muna ka ni n-suhudoo ni. Bɛ ba ke ŋun ji n-naangban ni n-suhudoo ka a ka lahi ki bɛ a bi ya bɛ ba fini bɛ bi ya m ba fini ya ka bɛ ŋun lahi ŋa ba bɛ ŋun lahi ji n-naangban ni n-suhudoo ni m-mɔi. Di zuɣu ka biŋkumkpaamba ko ka di nya.